First Agnalo. For teaching us that love, when it's patient and brave, can heal what's been broken and grow into something real and lasting. Thank you for opening your hearts once more and allowing more people in to love you the way you truly deserve. You've come so far and we couldn't be prouder. Thank you for being our sunshine even in the darkest days. We may be few in numbers, but we'll always be the loudest cheering you on. Buong puso namin kayong minamahal. By the way, parents, you taught us not to let the past define how we treat others. That the true healing begins when we accept what's behind us. You showed us that softness and kindness are never signs of weakness, and that standing up for yourself can mean choosing peace and compassion. Watching you both grow and shine fills our hearts with joy, pride, and love. We, your Filipino Teardrops, will always be here cheering, supporting, and loving you always and forever. Mahal namin kayo, Lord Santa. Hi, Junior. Thank you for being the sun that always gives us light and warmth. You are deeply appreciated and loved, not just for what you do, but for who you are. Thank you for being the moon for us, glowing even through the darkest days. You may not speak often, but your warmth and love are always felt. Thank you, Mom. You have come so far, and we are so proud of you. We may not be so many yet, but the quality of our love and support is beyond measure. We will always be by your side. Always remember, mahal namin kayo. Kita naman na sa camera. Perfect 10 liners on behalf of your Filipino fans. Maraming salamat at mahal namin kayo. Yes! Surprise night at isang tanong na yun. ต้องขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกแรงซัพพอร์ตมากเลยครับเราชาวศิลปินรักเราได้มาขนาดนี้ครับก็ถึงแม้เราจะคุยคนละภาษาเราไม่ได้เข้าใจกันแต่ความรักที่ทุกคนมีให้เรามากขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าอยากจะกลับมาถึงปีมากทุกคนน่ารักแล้วก็ความรักพวกเรามีมากๆจริงครับ Thank you so much for you guys. Even though the language is very difficult and we don't speak the same language, but today you guys proved that you know how to support. You gave us all love andครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ซัพพอร์ตพวกเราถึงเราจะห่างกันแบบไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมากนะแต่ว่าวันนี้ทำให้รู้ว่าทุกๆคนรักพวกเรามากจริงๆเราก็อยากจะมอบความรักคืนกลับให้ทุกคนหวังว่าในอนาคตเราได้เจอกันอีกบ่อยๆนะ thank you so much. Even though we fought apart, but today it's true that you're our and you guys will give us the support. And I hope that in the future we can see each other again. ขอบคุณครับ
ถ้าสมมติไม่มีทุกคนที่คอยซัพพอร์ตเราเราไม่มีขอบคุณมากครับที่ติดตามซีรีส์พวกเราแล้วติดตามพวกเรา For the series and help us. Thank you so much.